Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 1 tarík, 2 mac, 2025. Aijja házir óilam onorár muúntu kessú Arkanor Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya tinnán sairgán part loiyóre baçí baçí gorí kessú onoráre hotá hoiyúm. Ar fore zaiyóre uggúa murubbir hotá yó fúnaiyum. Aziyar hóbor hoiyúm de, añárár tonzim ókkol zinnó tinnúa sairgúa tonzim asé de, ARA, ARSA, RSO, Islami Mahaz, iín beggúnor torfóttun ekkán hóbor lamaiyé. Yáni statement niyalaiyé, yiánor mazé tará ki hoiyé de onorár muúntu fúnai diyum. Baade yóntu 2 din age buthakka zennán Indonesiyar bordaror mazé foóñssil gái, yiánoré tulí lobolla bicí añára Ruáingga murubbi ókkolé request goijjé. Hás gorí hían giyói de háilla Indonesiyar hókumote tulí loiyé. Foóila cúrur mazé age dilottú becá becí cúkuriya gorír Indonesiyar hókumotor óite ar pablikor óite. Tóile mor báiyain, age cúru gorí Arkanor bútoror hálotor babote kessú hotá. Arkanor bútore yóntun ek cátta age lóti e refuji kemp accíl de, kemp ottu de asé manúic ókkol zar zar farar mazé taré taré tará duñra dibo, foóñsa diye, héen gorí kessú femili 4000 lóti manúic zar zar femilir mazé taré taré, zar zar góror mazé taré taré bará dil goi. Tóile yá 4000 manúic foóñsa di tará ki goittó, aró 8000 manúic ela tulí dibolla héndilla tará rasta loiyé. Héndilla Mondur uttor sáidor mazé zedún fara ókkol asé, hédun farar mazé yóntu 2 dinor bútore elan gorí diyé de tuáñrattú uçí zagói foribó. Tuáñra zenní Ruáinggar hátiyar dóijje de dhái ókkol asé, iínoré tuáñra modot gorór héen gorí tará elan gorí diyé. Yá fara hín beggún tulí, óde óde héndilla Zamuinnar kemor mazé, Ngakurar kemor mazé, tará kem ókkol, fura fura kem ókkol asé de hínor mazé yá gola felaibó manúic. Tará elzam lagar de ki? Tuáñra ARSA re, RSO re, tuáñra modot gorór, zaga dór. Kintu yián bilkúl búl, onorá zano de hotá. Tóile etará dhoilla bodhoilla felan ókkol, rasta ókkol loi loiyóre Ruáinggare zulúm gorédde háñsa. Ohónor mazé Ruáingga tonzim ókkolé abas ki niyalaiyé yián onoráre ekkána gorí fúnai di. Tará de asé yala ARA, RSO, Islami Mahaz, ARSA, tará sairgúa tonzimor bútottun ekkán hóbor lamaiyé de, hóboror mazé hoitó saádde, duniyar mazé zedún insáf goróiya ókkol asé, iínoré óite ar Bormar zedún dhái ókkol asé, híinoré óite Arkanor mazé Mok terrorist asé, ULA asé, beggúnoré ekku fúañti ek abasor mazé tará hoitó saádde, añára tuáñráre last warning dir. Añára tuáñráre last warning dir, zennín Ruáinggar uore ettorfíya tuáñra Bormar hókumote zulúm gorér, genocide gorér, duniyaiye bisar gorí dile dó, ar Bormar hókumote bisar gorí dile dó, ar Arkanor mazé zennín terrorist ókkol asé, tuáñra zulúm homai dile dó. Noóile añára last tuáñráre warning dir, last mazé añára tuáñrar loi larái goríbolla añáráre baddó nogoijjó, añára tuáñráre last warning dir héen gorí añárár tonzim ókkolor bútottun ekkán statement leikké. Yián ekkán añárálla kúb kúcir hóbor, kúcir dór lager, kiyólla héen goillé báiyain, añára yóntu kessú dinor bútore dekídde, añárár tonzim ókkol héndilla mozbut ór, ham goríbo de héndilla dahá zar. Tará ettefak óibo hoite hoite óiye, óiye hoite hoite ham goríbo de yián, incáalla acá gorír. Toi itará yala last warning hísabe, last hotá hísabe taráre Bormar hókumotor óite ar Arkanor mazé zedún bagi dhái ókkol asé, iínor óite tará last warning diyé. Taráttu kessú cómot luwa foillé yó loi nofaredde, zennín Arkanor bútore ehón añárár báiyain ókkol, añárár femili ókkol asé, iínoré bicí zulúm gorér, ettorfíya zulúm gorér. Ar zulúm gorédde gorér, théli théli decóttu niyalai dir. Toi tará decóttu théli théli niyalai de hín hoçé zaibó? Noó Bangladecór hékuliya zai nofarér, noó ikká ailé yó dóra házar goi foñdót mori zargói. Malaysia, Indonesia, Thailand ailé. Ar kessú kessú murubbi ókkole hítara híntun goddana thélam mari niyala de duwa, hín ikká fotór mazé aázel galali goré. Tuáñralla duwa de no goijjúm. Ó bazi ókkol, tuáñrattún añárar femili hínolla duwa gorá no foribó. Tuáñra ze murubbi ókkol enkor, tuáñra doriyat mori zogói, tuáñra aiyór kiyá enkor, no buzí hoódde bazi ól. Tuáñra etará zetará Indonesia, Malaysia, Thailand aibólla hoiyóre aiyér hín thiyala aiyér de hín thiañ hoólla aiyér de no. Etará zulum boddac gorí no faronor zoriya aiyér de. Hás gorí aññí ze murubbiwar hotáre aññí wabes gorí hoór, añár murubbi íba guccá no óiyo, yián aññí onoráre guccá óibolla hoóidde no, uggúa hotár hotá juab didde. Ó bazi ól, tuáñra, tuñí ze hoór, tuñí honó decór bútore no, tuñí decór baáre. Hotáre ekkána ze honókkáta hotáre juab dite añára báfa sinta gorí gorí juab diyum. Ze manúiccún bodhor loiyóre 100 háñsa-háñsi manúic Indonesiar bodhor mazé aái guzori guzori hañder, ó bazi ókkol, añáráre tuáñra basailó. Hénkoi guzorór iín Bútidongottún, Mongdúttún, Ratidongottún, Aikkafottún, endilla kessú manúic zulum boddac gorí no faronor zoriya aizar goddé. Tóile tuáñra ki hoór? Tuáñra aikká zoórgoi, tuáñralla dua no goijjúm. Agottú báiyain, aññí ze murubbiwáre hoóir, hé murubbiwáre óne aññí guccá óibolla hoiyí de no, onorá ekkána gorí fúni só, murubbiwáye hondilla gorí hotágan hoiyé de, onorá buz fán. Mani, yó goi hoitó saádde tuáñralla añára dua no goijjúm, aññí onoráre Indonesiar bodhar mazé aái guzori hañdedde manúic hínor biri-biri no dahái. No daháiyum. Onorá social media zetará sór hétará hámic kom deikkó de óibo, automatically tuáñra dekíba. Yá social media mazé agagura ógiyé goi. Bodhar manúic hín. Tóile hítara zetómma añáráre basai logói hénkor, añárar e murubbiwáye juab diyé de hondilla só. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, maa boin ókkol, baf bái ókkol, bála asó né? Tuáñralla honó dua nái. Kiyólla dua nái de, tuáñra hútkuci goróiya. Atta kúciye nizor dec tiyagi ar zonor decót zaitó sódde, tuáñralla honó dua nái. Tuáñra muúmen ói moriyó no faribá. Tuáñrattú muúmene sifot no táibo. Ze maincé nizor decóre no saá, nizor decólla tuwaijjo no goré, manúic ín fakka muúmen ói moriyó no fare, ín dase ki nahá muúmen dase, ín dase nizor dec ziín no saá, ínolla duaiyó gorá no foré kiyá? Ói ar no fúnaiyum, onoráre aññí barí gorí fúnai de, moṭe 10-15 sekend anik fúnai de. Murubbiwáye hoitó saádde, tuáñra héçe mori zogói, aró boóut hotá hoiyé, 3 minittor kilip lamai de yían, 2.5 minittor asé. Yían mui hoitó saádde, tuáñra héçe mori zogói, tuáñralla duaiyó gorá no foribó. Háire afsus. Ze manúiccún decór mazé ocánti fai, zulúm faiyóre aái zargói, aññí nize yar age hoitám, tuáñra dec sári nuaccó. Tuáñra Bangladecór muhájer kempottú nuaccó, maná goittám, mogor yehóno thaimot ma buzí foredde, buzí faridde, Arkanottú ze añárar maa boinor baf báiyainnu neeli aiyér, iín aiyér de noó, niyala dedde, iín hoçé zaibó? Tará ze buttún loi aiyér, híin Malaysia aiyé de, Indonesia zade híla but noó. Eppíçi eppíçi mas saá de, hodún gura gura but asé de, iínor mazé 100 manúic héngoilé, ende sammanor mazé 100 manúic uçí fare noní? 80 zonor uore 100-or bútore manúic, gura fuain loi, biçiyain loi, endilla manúic iín tará Malaysiar mazé thiañ hamai táidde noó, Indonesiar mazé thiañ hamai táidde noó. Indonesiar mazé yó refuji kempor bútore táka foredde tará zane. Tará Malaysia aidde noó, tará Indonesia zadde. Tóile bazi ól, tuáñra dua ze no goríba, hían diloré dile hoiyó, aññí dua no goijjúm hían. Añára Islam dórmor mazé asé, ze honókiyólla dua goró, kaferólla dua gorí félaiba, endilla gorí, "Ó Allah, kafer íbaré hedayet de," héen koi. Héen óile kaferólla dua gorí faredde óile ítarallá dua gorí no faror. Ze dua no goríba, tará dile dile rakíba, añára dua no goijjúm, héen koi dile dile rakíba. Social mediar mazé aiyóre honnán beci federa lage. One uggúa murubbi dóronor manúic óiyo, kiyólla súnnoggún añáráttu dile duk fán, añárar maa boinain hodún guzori guzori mori zargói de, doriyar hañsar mazé, mani tuáñrar hotá óilde ek duror mazé tará dhufi mori zagói héen né? Ói no fare. Insaniyot hoóde íba duniyar mazé aijjó basi asé. Basi asé né nái tuáñra soó. Indonesiar mazé ekor uore ek, ekor uore ek, ekor uore ek, ar táikka noni but. Ekkánottu manúic mari félaiyé. beggún basailé. Ekkaná gorí request gorá foré dé, foóila cúrur mazé tará guccá ói uillé yó, ekkaná gorí norom ói hoilé tulí féle. Hodún manúic asé lage, iyót 10 kuriyán bot Indonesiar mazé foóñiccé dé, tará beggín basailé. Tóile añára uddá nizoré nize córmai. Taráre abbar hondilla gorí request goríbo, ar nuaibó, ar zindigit nuaibó, añára bon goijjúm, enten hoói taráre luwa foré toó. Baade arekká de ailé taráre abbar noiya gorí keéngorí request goríbo? Yián nizoré nizor córom lage, kintu hoilé mottón tará rukami aizagói duniyar mazé Islam dórmo manoiya ókkol dilor faní hondilla só. Tarár ruh hámaká gami zagói. Añárar koum endilla gorí kiyólla duk faidde héen hoilé añárar ruh no gamé. Añárar Ruáingga ibá zati ibár ruh no gamé. Ruh gamé né no gamé só tuáñra. Ze mamlagán e Malaysiar mazé iyóntu tin, sair din, tin din age lóti, sair din age lóti solér. Uggúa maincóre baijjai, baijjai, baijjai mari félaiyé dé. Manúic híbar kúni sairjon dóra háiye yala. Aziya yó ekzon dóra háiye, aññí onoráre thumbnail mazé zánnan fothó deháiyi. Dari loiyóre manúic uggúa, moloi uwá no, moloi kuwálar de, híte hítar de foóila cúrut dóra háiye. Aziya Kuala Lumpur mazé zennán TBS bus stop asé, híba híyanor mazé dóra, Kuala Lumpur bus stop mazé dóra háiye. Tóile eke eke beggún dóra háibo, ancto zonottún sairjon dóra háiye héen hoilé aró sairjon asé. India uggúa e decótta accíl de íte automatic dóra háibo. Eçé kiyé basi no faribó. Mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá muthé dua goró. Tóile añárar Ruáingga zati ibár ruh zodi ke kaferottú aró hóram no óito bóli, añára hodún maincóre mari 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 félai no faittam. Bangladecór muhajir kemor gura gura fuaindóre golar cómot ngarai félair. Baade gorib maincór fuaindóre loi zaiyóre 2 lak 3 lak tiañ gunári lor, baf maye rasta rasta hóram mager, mosóde mosóde sanda tuler. Eto hoñcá añára gorí no faittam. Añárar ruhre Allaye oinno zati bana de, híya baade ar kessú botti diye de fattór. Tóile iínolla bóli añárar ruh endilla hóraf, endilla dóro óigiyoi, añárattú kiyólla kiyóttu fen no fure. Maiyafuaindór ruh oddón kaferottú aró hóraf. Ze manúiccáre baijja mari féler héçe maiyafua uggúaye abas der. Ze maiyafua uggúare Rosule thaki aijjé héçe maiyafua uggúaye maitto hoór, galali gorér. Beçi bemma dahá no zar. Tóile añárar Ruáinggar ruh hóraf óigiyoi, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Ruhre norom goríbolla kucíc goró. Añára fottí ekzon Allar hañsé zagói foribó, añára honikka duniyar mazé táki no faijjum no ni? Añára uggúa Islam dórmo mane, sára dórmo mane duniyar mazé. Añára kiyólla héndilla dil dóro gorí félai, añárar ruh bicí norom ówa foribó. Kaferor uggúa marar héngori fet fura foribó. Betorika kaferoré mari no fare añárar dórmor mazé. Kafer híte kafer bóli híte añárar Islam dórmo no mane bóli mari félai faribá niki? Berkul no, no faribá. Dabot di faribá. Ar te zodi ke tuáñr loiyóre iman loi thanathanai gorér, ar tuáñr woton loiyóre thanathanai gorér, héen hoilé tuñí tar loiyóre jihad gorí faribá héen hoódde. Añárar Islam dórmo bicí uzu. Acá gorí de mor báiyain, mor murubbi ókkol, muúmikká thaimor mazé héndilla ek torfiya attack gorí hotá no hoibá bóli. Tará Arkanor mazé zulúm háiyore aizar goddé, itará kúciye thiañ hamabólla aiyér de no, thiañ hamabólla ailé femili femili gura fuain, hé durur mazé 100 añça de ettór ek samman kala aino zagói. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Ehón onoráre uggúa murubbir kilip funaiyum hoiyé de, yián cúru goríyum. Yián hotár lain óilde, Arkanor mazé aijjó kissú báiyain Mogor dalali gorér, Mogor tabbe gorér, bout dhoilla bodhoilla gorér. Manúic bedecór mazé niyala de héçe yó kissú manúic Ruáingga sáñt asé tabbe ókkol. Ar decór baár kúle kissú activist kuwala de añárar murubbi ókkol. Etará yó aijjó Mog bagir uore, Arkan Armyr héen hoiyóre ítara Mog terrorist inor uore borosa gorí tará dec azad gorí dibo hoi. Inore uggúa añárar murubbiye ekkán kissú hotá hoiyé, aññí onorár muúntun kilip fán ekkána gorí funaiyum. Onoráttu zodi ke cómot táke de óile añárar murubbi báiye kissú hotá hoiyé de hínnun fúni zaiba bóli aññí bicí acá gorír. Tóile aññí kilipore cúru gorí, onorá fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Acá gorí bekkún aram asó, alhamdulillah, mui aram asó. Zetará niki aijjó Mogor sáñt dór, aijjó Mogor modot gorór, aijjó Mogor fúañti de asé tákiyaré de asé, Rohingyare zulum gorór, Rohingyare duk dór, tuáñralla bóli de asé, kilip boitte mone hoódde. Tuáñra homse hom musolman no óile no, munafek no boinno na. Musolman no boinno, no boinile ari, Rohingya no boinle no boinile ari. No boinile tuáñra munafek no óiyo. Homse hom kafer táko. Kaferore zulum oddúr no goribo, zeddúr, kaferore azab Allah taala oddúr no dibo, zeddúr munafek ókkolore dibo. Munafek ókkolore azab, beci hótara azab dibo Allah. Tuáñra hoódde hondilla, yián Mogor dec, yián Mogor tulowa foribo, Mogor sáñt are, Mogor fúañti are táikkum, hénke are ziyán niki tuáñra dase kolfona goró, sópon dehór. Ziyán mazé tuáñra niki dase kamiyabi sór, berkule tuáñra kamiyabi foóñsi no faribá. Arkan decór mazé hókumot goijjíl de, Bormar agottú hókumot goijjíl de musolman ín. 31 ne hoówa 32 raza, badcá. Arkanor mazé guzoijjé de hín Rohingyar bútottu. Borma goliyaré, Borma eliyaré de asé, Borma goliyaré baade asé, fisóttu Mogoré de asé, bol diyaré, Mogor bútottu hodún dhaháit raza banai dil, dhaháit ókkol. Beci zulum goijjé Rohingya koumoré. Híyan Arkan Mogor no de hétolla buli, Mogottu hono hók héçe Arkanor mazé nai de. Foccím dahóttu Bangladecor címa foijjonto bazaiya, kulla hale Rohingyar zomin, Rohingyar hók. Héçe Mogor ekkeda hók nai. Mogor ekkeda zaga, átor tola fán ekkeda zaga nai. Zedún zomin asé Arkanor bútore, Mogottu átor tola fán ekkeda, yián Mogor zaga, yián hoibálla buli Mogottu zaga nai. Mura, ziín niki de asé, fukuttu mura ókkol asé. E mura hín Rohingyar mura. Ibá Haru mura, ibá baade asé, Ali Sumbolir dhala. Ali Sumboli hoóde ibá añár dhoór baf, dhoór baf hoilé de asé añár babar dada. Hín héndilla mura foijjonto de asé Rohingyar accíl de. E murar mazé de asé zum goittó de Rohingyattú zaga magi magi loi aré Moge. Moge al goittó de Rohingyattú zaga de asé keriya loi loi aré. Moge soilto de Rohingyar guru sora sorai aré, guru sorani loi loi aré Mog ókkol soillil de. Mogottu héçe átor tola fán ekkeda zomin tíyaibolla yó nai, táibolla yó nai. Zendilla añára ehón Bangladecor mazé de asé refuji boni roiyí, e refuji boni fán gorí boni aré accíl de hín Mog. Héçe Mogottu kessú nai. Foccím daháttu Bangladec, uttor daháttu, ki hoó, Pakistan baze foijjonto címa. E baade asé, untú Borma guñça, ami Halafani tola, Halafani címa foijjonto, ere bútore hono ekkeda zaga Mogottu kessú nai. Mog bái accíl de, Bangla Mog híyan accíl de eriya. Zedún Mog asé Bangladecor Mog, hítarattú hono zomin, hítarattú hono ekkeda doulot, hítarattú hono ekkeda sompotti, ere Arkanor bútore nai yó, no accíl. E Rohingya zomin, Rohingyar doulot ín hásil goríbolla buli, hín dhaháiti goríbolla buli de asé Mog bái dhaháiti uiththé de. Tuáñra ziín niki de asé Rohingyare, Rohingyare sáñt no di, Mogore sáñt diyaré de asé Rohingya zomin ziín niki de Mogore dibálla sór. Hín Rohingyattú zaibói de no, tuáñrattú zaibói de. Moge bol faiyé goilé, óile tuáñrar gín loi félaibo. Hotá hín tuáñrattú zana nai. Mog hoóde ibá de asé endilla hóraf jinis duniyar mazé de asé, Mogottú ar hóraf jinis duniyar mazé kessú nai. Mogottú ar añárálla buli boro ducmon cóitan uddúa no. Allaye hoiyé de alhamdulillah, mumin ókkolor ducmon óiye de cóitan. Cóitan ar de kafer, munafek. Héçe héttin aró beci boro ducmon óiye de añárálla buli, añára decór mazé ziín Bangla Mog asé, Mog ín. Hé hotálla buli tuáñra ziín niki de asé, Mogore sáñt diyaré de asé, tuáñra dorod, ki hoó, Mogor hókumot loiyaré de asé, tuáñra cánti faito sór, tuáñra cánti no faiba yó, nizor gín hára félaiba, tuáñra Mogore sáñt no diyó. Héndilla ar usur faida asé, tuáñra Mogore sáñt dódde, baade yari asé, Mogore sáñt dódde, Islami Mahaz asé, Mogore sáñt dódde, yari accíla Mogore sáñt dódde, yari de asé, giya, 50 hát tande zima YC corporation accíl, ibá de asé, lati mari niyalai di félaiye. Tuáñra de asé, tiya amodde, fucá amodde, tuáñra lorai no gorí, ere kella baade asé, ami mai mai kella táko, ere kella yedde buli hoi, lati mari utar niyalai di félaiye. Yá héçe YC doroza bon ói giyói taralla buli. Yari ói giyói, fana ói giyói. Yari ói giyói, kessú nai. Ibáre de Allaye de asé, beddon cót toba bezzot gorí baade, be hálak goijjé. ARU re baade asé, OIC ttu hoiyé de hondilla, tuáñra dec lorai gorí loi faille logói, tuáñra di di hín loiyaré, hín Rohingya zibá niki de asé, ARSA buli uiththé híba, hítarare modot goríyaré, di di hín loiyaré tui de asé, hín dec azad gorgói, héçe zodi aró lage de óti gile, aró diyum. Tui héçe za. Eçé ar no aic. Hénku ekku lati mari niyalai ekku ar de asé. Fisóttu hoiyé de re, Okaloddine. Lezauddin. Meile hoiyé de hondilla, hode añára zeto bosór ham goijjílam, ín kullare bugi goi. Añáttu de asé añár bái Okaloddine goijjíl de íno, añí goijjí de hok bosór íno, ekku ar bugi goi. Untu OIC ttu juab di félai era. Yá yó ARSA ókkole tuáñra 50 bosór, 60 bosór foijjonto de asé, tuáñra ARSA buli nam di hoó lagai, hoó lagai, hoó lagai, kuri 60 bosór foijjonto háile honó kessú gorí no failla. Tuáñra yó koumor cíkka mazé tuáñra bezzot óila. Toi ehón zibá niki de asé hókkor uore, hókkor jomat, zibá niki sóiyi jomat, Arkanor mazé de asé ARSA jomat asé, bekkúne íbare sáñt dona, sáñt diyaré bekkúne miliyaré decán lona lage. Raza zattu bana goré te bonis, uga raza zattu bana goré te bonis, fulis zattu bana goré te bonis. Hín fisóttu Rohingya koume tuáñrare dibo no né. Mog loi kela suda sudi di roi hañka, hala hañkir fuain. Mog loi kela gori gori, Mog hodin dahait, Mog hodin terrorist, Mog hodin zalem, Mog hodin sur, Mog hodin bormac. Mog hodin ar hóraf jinis duniyar mazé kessú nai. Fugusu huda Mog hodin ar hóraf nai. Héndilla hosra Mog hodunore engori sáñt de kiyólla. Age funnu duwe de Mog. Bodana haçe ar abuçaiya bodana haça sudir fuaindor. Haça sudir hosra Mog. Ei Mogor sáñt de ar ki goriba de tuáñra ya? Assalamu alaikum. Ji, ji, mor bái, añí beca beci cukuriya. Hás gorí onora eddur foijjonto fúni aiccó de, video ekká lamba ói giyé goi, toóu murubbi uwar hotá ganore onorar muúntu tuli dóijji de. Hotá iín beggín sóiyi. Añára aij foijjonto zodi ke Mogor uore acá gorí de hoilé Arkan hoó de yían beci furan zomana lóti añárar accíl, añárattú lefálaiye de, incáallah eddin añárar aibóu yó. Tóile baade yó añárattú rosí dóra foredde uán zennán sóiyi re uore asé hénnan, zennán añárar Arkanor bútore uán freedom fighter lorai gorér, Arkan Rohingya Salvation Army. Alhamdulillah, baade yó oinno tonzim ókkolore beca beci cúkuriya gorí, tará yó héndilla añárar sóiyi rasta zennán asé hénnan uore aiyér de dahá za de yíanolla buli. Hás gorí mor báiyain ar mor murubbi ókkol onoráre hotá beci hoi félaiye, aziyar hóborottú añár kessú hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Añár hotáre aziyar dur mazé céc gorír. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.